Car here, car there for attention stop. You gonna send me all the video? Over there too. Kids. Everything's fine. Okay.